Yeah, the Hilltop Family Network, so general. Yeah. Sisafuna ukusicacisa by Africa binjani 500,000 years ago. Kwenzela abantu bazoyazi by Africa speak enjani sabantu abamnyama. Ukuthi besithilo kuni basizi Anunnaki. Abanye basabuza lithini eligama le-Anunnaki, siyangicacisela igama le-Anunnaki ligama lithi Anukanaki, which means abantwana baka-Anu basuke eNibiru kukomkhulu. iNibiru yiZion okanye iheaven ngale ndlela ifuna uyicacisa ngayo. Yayiva ke ngoku, so ke ngoku istory sithi mntanami 500,000 years ago bifikile i-Anunnaki apha kulo mhlaba kuthiwa yi-Earth, belenda ngezi-spaceships, belenda bezofumana igolide. Yayiva ke ngoku ifike uLord Alalu after besuka kwimfazwe enkulu phaya eNibiru yena nokumkani u-Anu for introne. Sayazi lolo kaloku phaya eNibiru besinengxaki yeplanethi yethu because isikayi sethu ne-crops zethu bezisitsha, kungakhuli kakuhle ukutya, abantu beqalisa ulanga. So kufunwa icebo phaya kwi-Anunnaki ngokuqoqanisa ba abantu babone bamabenze njani. Ukumkani u-Anu wabeke ngoku engutshana wapha eyikumkani eyiprince yapha njengo-His Majesty, but u-Alalu binguye bephethe etronini. But ke ngoku engakwazi ufumana icebo bakwenzeke njani. eNibiru kuqhubekeka kunzima, kulanjwa kunzima, abantu bekhalaza bestrike abantu eNibiru. Banyanzeleke u-Anu ke ngoku achallenge u-Alalu, bachallenjana abalwa ke ngoku wade wawina u-Anu. Xa ewinile u-Anu ke ngoku anyanzeleke benguye ubamba itroni, wanecebo ke ngoku ubana makwenze njani, ubana makuthathwe igolide ispraywe phaa kwisikayi saseNibiru kwenzela ilanga lingazutshisa kakhulu. But ke ngoku igolide bingakwazi yonifumane. U-Alalu bebalekile nge-spaceship wakanti ngemistake wayolenda apha e-Earth, le ndawo sikuyo ngoku. Uthe xa ilenda apha e-Earth ngawufumaniseka igolide ninji, wafowunela ke phaya eplanethi Nibiru, wafowunela u-Anu emxelela hayi ke ndifumane igold. U-Anu wabuza uba ushonga ntoni uba yigold, wathi u-Alalu andifumene igold cause ndapha e-Earth. U-Anu uqomba okay makathume unyana wakho omdala ekuthiwa ngu-Enki. U-Enki wabehamba ne-Anunnaki eziyi-50 ezinkulu ezinkosi ezinkulu, zakhwela kwi-spaceship zafika zazapha e-Earth 500,000 years ago, zafika zona 445,000 years ago, zafika apha e-Earth. Xa zilenda xa ziyithesta zayifumaniseka uba yigolide, baqalisa uyithatha bayiphinde bayithumelisa komkhulu. Xa befika komkhulu bafumaniseka uba igolide iron, baqhubeke kwagrunja hayi ke kwaqhubeke. Xa fika u-300,000 BC ijiji, abantu bakuthi i-engineers aphela sezistrike cause umqolo ebebuhlungu kaloku soke kugrunjwa. Okay, u-Enki wacinga iqhinga kakhulu ke yena, wathatha imfene zalapha e-Afrika wazixuba nezipemzi ze-Anunnaki, kwaphuma ke ngoku wona amabhulu. Nantsi ke ngoku itruth bona ngafuna uyazi ubana ngawo baphuma kwimfene hayi umuntu omnyama. Umuntu omnyama uphuma kwenye iplanethi akaphumi kwimfene yalapha. Umuntu omnyama yena ngowapha e-Enki. Umuntu omnyama ngulo becreate zonke izinto. Abantu abayazi nangoku i-River Nile bana yenziwe nguKing Enki. Abantu abayazi nangoku iintaba zenziwe nguKing Enki ezikhoyo ngoku. Uye wakwazi uzi-erecta through i-technology abanayo ngoku. Nale ndawo zigrunjiweyo ngoku zenziwe ngu-Enki. Nezi mines ziphaya eWitwatersrand zibe zenziwe ngu-Enki, khange zenziwe ngumuntu omnyama. Umuntu omnyama yena uzelwe ngu-Enki. U-Enki God of Africa, u-Enki ngilo uzale uRa, u-Enki ngilo uzale uNingisita ngonyana bakhe noDumuzi bakhona. uDumuzi ngilo bephethe iKongo. uNegal ke ngoku ngumtshana ka-Enki. uNegal yena ngonyana ka-Enlil, umninawa ka-Enki. unina wakhe Enki ngilo ye wafika yena waphatha cause u-Anu uthe xa ifika wafumaniseka igold yona inintsi apha e-Earth. Ndayixelela ngestori saseAfrika qha ke ngoku ixesha linintsi but xa sendishwangalisela. Abantu abamnyama siphuma ngehlathini thina, sihamba ngeempundu, sihambe zihanta. Sistori eso singekhoyo samabhulu. Istori samanyani thina sifike sesineteknoloji. Istori samanyani thina sifike sesinxiba iintsimbi zegolide. Istori samanyani thina sifike sesinayo nekhompyutha. Istori samanyani thina sifike sesinescience nento yonke qha nina nezikhompyutha zezilots zithunywe ngamabhulu. Ngixelela i-Anunnaki zizo ezifike zayibumba iAfrika eziphethe zonke ilizwe. Thetha ngomntu omnyama ke lo, bangomuntu omnyama dedele ecaleni yokubhulu. Ibhulu kaloku ikhethwe sithi through ilab, sithathe isperm sethu sadibanisa kwilab kwaphuma imfene. Hilltop Family Network.